UNamkhize wathoma ukuba nerhuluphelo yokulima sesemncani. Uthi wakhuthaza babelethi babentwana ekhabe afunda nabo ebebanande baletha imihlobohlobo yenithelo nemirorho esikolweni bayokunikela abantwana abatlhogako. Ngathi mina, se kwakho uthenga amaqanda ingakhi ngemonth? Wathi, "Mina ngithenga 60." Ngathi, "Umama uthenga ingakhi?" Wathi, "Naye uthenga 60." Ngathi, "Iklasi, iklasi leli singakhi eklasini?" Wathi, "Si 35." Ngathi, "Bala ama 60 akhona eklasini leli, uthi ayingakhi. Bala ukuthi malini ama i-60 yamaqanda." That is how much money I'll be making in a day. UNamkhize kwafuneka bona ahlukanise isikhathi sakhe seyunivesithi eTjingalanga Kapa nesokukhambiselela inrhuluphelo zakhe, kanti ibhudango lakhe lokurhweba ngeenkukhu lithome ukubonakala kuhle nasele afundela umsebenzi. Ngathi mina, "Cha, angifuni ukuthi ungicashe, and futhi ngifuna ukuthi la mawungifundisa izinto, ungangifundiseli ukuthi ngizokusebenzela. Angifuni lokho mina, ngazelanga lokho. Ngifuna ukuthi ungifundise ukuthi le business le uyiqale kanjani, nokuthi imali yokuqala le business le uyithathephi, nokuthi ukusustaina le business le wenza kanjani." Nanyana kunjalo, uNamkhize obekanganalimuko emkhakheni lo uthi kube budisi khulu ukuphumelelisa ibhudango leli ngaphandle kwesizo lemali. Ngikho agcina sekafaka isibawo sokusizwa ngemali. Ikhampani yakhe yakhethwa kwezinye ezingaphezulu kwamakhulu akhombako ebezinehuluphelo lokusizwa ngemali. We received their profiles, and based on those profiles, we then analyzed them deeply, and then we identified the scarcity of needs in accordance with what they are doing, and that which seems to be sustainable, which will then provide an opportunity for them yet to employ other people. Hlangana nokhunye, isibonelo sikarhulumende lesi esikwenzileko kusiza uNamkhize ukuthi afumane inarha emahegera 20 lapho akampele khona, wafaka namakhamera aluse ubulelesi kunye ne-Wi-Fi. Sikhuluma nje, uNamkhize uqatshe ngokupheleleko abasebenzi abali-11, kanti unethemba bona uzakuqatsha abanye abali-10 ngesikhathi sokwanda komsebenzi. I am now living my dream. I am excited to wake up and go to a farm that will produce food that will make an impact to people's lives. UNamkhize unethemba lokuthi inkampani ezikulu esele zithuthukile zizokunikela ikampani yakhe le ithuba lokuthi nayo ingene ibathuthele amaqanda. NginguThabo Mthweni wendaba ze-SABC, ngiseMetsi Madiba, eyaziwa ngeVaterval ngaphambilini, eduze neSiyabuswa.